Oekusi Oan Tomas, Atoni oan sira. Agora iha Oekusi, loron ida tan, ita hotu tama ba tinan foun. Ha'u felisita Oekusi oan sira tanba iha festa Natál, ikus-ikus ne'e mós problema la mosu, arbiru de'it. Kontinua hanesan ne'e nafatin. Ita iha prosesu harii Estadu foun, construção do Estado. Buka hadi'a prezidente, hadi'a parlamentu, hadi'a governu, hadi'a justisa. Ita sei iha faze ida-ne'e nafatin. Difisil. Maibé mós ita iha prosesu konstrusaun nasaun. Atu harii nasaun ne'e. Atu hateke ona ba povu nia moris. Hatene ona ba, hateke ona ba rai nia dezenvolvimentu. Lori tempu, loos. Horiseik bá inaugura fatin ida ne'ebé kaer fila fali mákina sira ne'ebé aat tomak, tratór sira-ne'e, atu hadi'a, hodi ita dezenvolve ita-nia kbiit, hadi'a tiha rai Oekusi. Kompañia sira ne'ebé kaer, projetu sira ne'ebé iha Oekusi ne'e, hanesan Oekusi oan hotu. Kapás. Ita hotu iha saida-saida de'it. Kuandu ita temi konstrusaun nasaun ida-ne'e Estadu, sosiedade, komunidade ho setór privadu. Horiseik hatudu, Oekusi oan maka kaer projetu sira-ne'e la'o ho di'ak. Fiar katak tinan mai ne'e, Oekusi oan sira bele sente buat ruma to'o iha sira-nia uma. Ho ida-ne'e maka dezeja ba Oekusi oan tomak, Atoni oan sira, hanoin. Buka hanoin, buka diskute, buka ko'alia ba malu, buka partisipa iha dezenvolvimentu Oekusi nian. Tanba ita presiza. 2026, imi hotu kala sei buka, hanoin, diskute, haree, estuda, estuda didi'ak rai ida-ne'e no nia potensialidade. Oekusi oan sira ne'ebé matenek, labele haree ba an rasik de'it, labele. Labele haree an ba família de'it, labele. Nu'udar Atoni, tenke haree ba rai ida-ne'e no povu tomak Oekusi. Tanba ne'e mak horiseik mós ha'u husu ba sira atu komesa diskute, komesa ko'alia, komesa haree didi'ak, hodi aprezenta planu ida ba tinan lima. Tinan ida-ne'e aprezenta tiha planu ida-ne'e, aprova tiha, 2027, hahú ona vida foun iha Oekusi. Tanba kleur tebetebes. Ita bele haree sidade didi'ak de'it, estrada didi'ak de'it, moos tebetebes iha Pante Makasar. Mas atu nune'e oan sira hela iha foho, hela iha munisípiu iha suku sira, sei susesu. Ida-ne'e maka ha'u entrega ba Oekusi oan sira. Atu simu responsabilidade ida-ne'e ho partisipasaun husi komunidade tomak. Horiseik mós fó-hatene kompañia sira ne'ebé halo projetu 10 kona-ba agrikultura, kona-ba bee, kona-ba buat oioin, halo di'ak daudaun. Iha partisipasaun husi jovens, iha partisipasaun husi komunidade. Hanesan ne'e. Ita hotu hamutuk hadi'a rai ne'e. Kleur duni, la buat ida. Kleur, ita atu halo funu tinan 24, kleur tebetebes, mas ita manán. Agora iha faze foun oan nian, tinan mai ne'e. Tinan 24 ona. Ida-ne'e maka atu motiva ita atu hetan kompromisu foun husi Oekusi oan rasik. Tanba ne'e, ha'u sei fila mai, ha'u sei buka haree nafatin, ha'u sei korrije, ha'u sei husu sira atu hanoin de'it Oekusi nia dezenvolvimentu, ho povu nia dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak ezije. Ezije ba ita hotu atu hadeer ona. Atu book an ona. Atu uza kakutak. Atu uza, atu ko'alia ba malu kona-ba rai ida-ne'e nia dezenvolvimentu, kona-ba povu ida-ne'e nia terus, ita atu hasai tiha, ita lalika fahe malu duni. Tuur hamutuk. Atu nune'e maun sira, hasai imi-nia matenek, diskute. Povu, imi mós tenke partisipa. Ita atu dudu. Nonu governu iha durante ne'e buka atu korrije tiha, mas agora haka'as an atu dudu setór privadu, atu dudu ita-nia ekonomia. Atu dudu ita-nia ekonomia. Membrana uluk mós fa'an iha Dili, agora ne'e iha Oekusi laran, ita haree iha loja, iha kioske ne'e hotu, ita haree maka folsom, ikan. Ne'e duni, ita tenke haka'as an. Ha'u husu ba ita-nia oan sira. Husi matenek to'o iha populasaun ne'ebé tetu mós la hatene. Ho ba katuas-ferik sira ne'ebé hakerek mós la hatene, lee mós la hatene, ita hotu book an ba. Tenke harii duni futuru ne'ebé di'ak ba Oekusi. Ne'e duni ba ita-nia oan sira. Ha'u husu responsabilidade boot, kompromisu boot, partisipasaun maka'as iha buat ne'ebé sei di'ak ba imi-nia rai. La'ós ba imi seluk. Buka hanoin. Hasai tiha graduasaun iha universidade ne'e iha ne'ebá. Agora mai prova, mai diskute. Tanba sá? Tanba iha ekonomia ita aat liu. Ita importa buat hotu-hotu. Buat ne'ebé ita bele prodús, ida-ne'e maka tinan mai ne'e atu dudu. Dudu, Oekusi oan sira, hamriik ba. Imi tenke hatudu imi mós bele. Iha banku. Banku ida atu dudu empreendedorizmu. Ne'ebé, hakuak boot ba ita-nia oan tomak. Ho domin tomak, ho respeitu tomak. Ha'u sei tuir nafatin imi-nia lala'ok. husi sé mak kaer responsabilidade iha Oekusi ne'e to'o iha populasaun, to'o joven sira, ita hotu hamutuk. Tudu bem. Rai ne'e imi-nian. Timor nian hotu imi-nian. Imi sei determina, imi mós bele. Hako'ak boot, ho respeitu tomak ba imi. Viva Atoni. Viva Oekusi.